Ah ben amañ zo paseet en e bloavezh an tav 1950. Trozuheg, giz-all trozu-mañ partout veze graet e kermes 'vit an iliz ha 'vit da skol. Du-mañ veze graet 'vit an iliz ha 'vit ar skol. Hag 'pad ar goañv tout dud e veze ober tricot pe stamm ha crochet ha gwiskañ poupeoù. Hag ar poupeoù pa veze lakaet dantelezh zo dezho re brav tout neuze 'vit ar hein, 'vit ar c'hermes da c'houde-se evit kaout arc'hant. Mais ur soñj oa deuet dezhañ, du-mañ oa deuet ur beleg nevez hag en doa un deux chevaux. Hag e oa e lavaret, oh, e Suis on vez kavet dantelezh mat, marc'h-ha-mat spontus 'vit gwiskañ ar poupeoù. Ha ma vije met da gerc'het da brenañ traoù mosen a rachen tamm sorti, setu neuze div seurez hag a beleg oa deuet da soñj dezhañ mont en Suisse. Ha da poent-se ouzhoc'h vezent tout gwisket gant robinoù hir aze hag ouzh soutanenn. Oh ben peogwir oa kelagoañ oa dieniet pecha kapuchon ganto. Aet eno da Suis ha prenet o va Doue ur bern dantelezh 'vit kichañ mann en tra. Fe hini 'neus graet aferioù amañ là. Ah met ouzh se oa deuet da soñj dezhañ penaos pasal nac'het an doan. Ole, a beleg, me zo treuz-spontus, me zo font da gordañ tout an dra to da va zivesker hag da va soutanenn, ha goude-se lakin c'hoazh va c'hapuchoù ouzhpenn, hag vo lâret, ba hemañ zo un den fesoù mat, mais ben peus me paseal atav a-raok, là. Ket brezhoneg, rien à déclarer, mes sœurs, l'aide à seurezed. Non, rien, mesdames. Bon, ben passez alors. Et vous, mon père, rien à déclarer? Non, là, oh, mais monsieur droit d'aller gueuiller, mestra. Et si j'ai quelque chose ici entre les jambes, mais c'est pas pour moi, c'est les petites sœurs qui vont devant. Sacré farceur, va, allez vite les rejoindre alors.